2026 kum March tha ni 26 ni, Nipi zaw ni li ni, nisim tha an pan i thalahna tu Lai Siangtho mun Luke a lian 12, a no 13 pan 21. Mihon sung panin pasal khat in Jesu tungah, "Siapa awng, ka pa i nei le lam hong nusiatte ka suapuipa i hong hopna tuhin hong sawlsah tan," ci hi. Jesu in zoki a, "Pasalpa awng, no ni kilahlaw ah neisate hawm tu le thukhen tuhin a kua in kei tungah thuneina hong pia ziam?" ci hi. Amate tungah hih bangin ci thua hi. "Duhhopna namcinte panin noma le noma kikiamtau un. Bang hang ziam cihleh bangza po in a hau bel hangin mihing khat i nuntakna tahtah sia neisa lamsate hi ngawl hi." Tua zawh ciang Jesu in hih thusonte-na amate tungah son hi. Khatvei lai-in sumhau khat om a, a leitang tung panin thaw an tam mahmah piang hi. Ama le ama hih bangin ngaihsun hi. "Ka an theampo ka koina tuh an sal nei ngawl khi hi, bang lawh tu khi ziam?" Hih bangin vawt tong ama le ama kici hi. "Ka an sal luite pheltham tong i, a lianzaw in ka sat uh a, tua munah ka an teng le ka van dang teng ka khol tu hi. Tasia ciangin keima le keima hih bangin ka kici tu hi. Mihing hampha pa awng, kum tam mahmah na khom tu, na pha theampo nei zo ni hi. A ol nono in nungta ta in a, ne-in dawn lelin, a nuamin omtan. Ahi hang Pathian in ama tungah hih bangin ci hi. Mihing mawhmawhpa awng, zan ciang mahmah in na nuntakna na ap kul tu hi. Tua hileh nangma a tu na kholsa hih teng sia a kua in tang tu ziam?" ci hi. Tua ciangin Jesu i a thukhupna ah Pathian muna ah hauna ahi ngawl, leitung haunate amate a tuh a kholte sia tua i sonsiapa bang ahi hi, ci hi. Mihing khat i nuntakna tahtah sia neisa lamsate hi ngawl hi. Luke a lian 12, a no 15. Cry in hong ziam hi. A bosa kum pawlkhat lai-in limsuai thiam Michael Landy in a neisa theampo teptena khat vawtin 7227 pha hi. Tua zawh ciang mitmuna kihonna tu sepna khat tawh hong lah hi. London khua nasep komlah belna munah setzung khat phuan a, Landy in mipite mai-ah a neisa theampo lalcipsah hi. Puansilte, limsuaite le a mawtaw ngangawn lalcipsah a, duapsau khat tungah koi a, a suhcipna set sungah heng hi. Landy i naseppui khat in, "I neisa theampo om nawn ngawl, ei a kuate hi thong hi ziam?" ci-in dong hi. Hih dawhna sia thupi hi. Bang hang hiam cihleh eite i kipuana tu le maisang i khom tuhin vante i lei hi. Jesu in sontena khat son a, mihau khat in a neisa theampo khol a, a nuntak zia lah hi. Nangma in antang tam mahmahte kum tam mahmah a tu na khol hi, ci-a pasalpa in ama le ama nuntakna oltahin an ne tui dawnin nuamsa ing kici hi. Ahi zong tua nita-in a nuntakna ama tung pan kingen le bangbang hi tu ziam? A man nei bel nuntakna nei ngawlin Pathian in hong hamsiat thei hi. Thil le vante neina in khialna hi ngawl hi. Michael Landy in puansil kisam lai hi. Ahi zong i nuntakna le mihing i hina sia i neisate tung kingah tu-in hong kize ciang, Jesu in mihing khat i nuntak tatakna sia neisa lamsate hi ngawl hi ci hi. Na neisa thiampo bosiat le bangbang hi tu ziam? Hong ki-it mama Pathian ta hi nginge ni hi. Hi a bit nuntakna hangin Pathian le midangte tungah mihau i hi thei hi. Na nei na lamte in nang bangbangin hong ci ziam? Pathian muna ah hauna in nang atu bang khiahna nei ziam? Ka itpa awng, ka neisa hi ci-a neisa tung leilotna tawh ka dinnate hong nialsah in a, nangma le midangte tungah hauna tawh hong nungtasah zaw ta in.